קרא בפרשת בחוקותי. אה, בהעלותך. למה נכנס לבחוקותי? תתכונן שנגיד עוד פעם בחוקותי, לא לבהר. איך קורה באמת שאני אמרתי בחוקותי ולא בהעלותך? אה? פשוט לא השתמשתי עם המחשבה. פעלתי כמו אוטומט. אוטומט כשאנחנו נמצאים בהעלותך בחוקותי, אז geschehen פרוט בהעלותך ובחוקותי די זעלבע זאך, ניין? איך בין נישט אנדערש פון בהעלותך ובחוקותי. גוף ולא נשמה, ווי שטייט? תפילה בלא כוונה, כגוף בלא נשמה. השיר על משה זה הגוף בלא נשמה. זה לא התכוננתי לזה. מה? זה לא התכוננתי. לפעמים יש לי יציאות. אמרתי, השיר על משה זה הגוף בלא נשמה, משה זה נשמה שלנו. אה, חשבתי החלק הראשון, חשבתי. פריימל, זה בטח. כגיף, אני חשבתי על הגיף. השיר על משה זה הגיף. חשבתי על הגיף, לא על הנשמה. Ja, דייג, ווייסט וואס כ'האב סאו געמאכט, אבער זעהט זיך אויס פאר מיר דארף דאס האבן, אפשר דארף איר עס נישט האבן. און די האר ווען איז געווען נחמן האדענקער'ס יארצייט זענען מיר געפארן קיין טבריה, ווען איז געווען? הא? ראש חודש, ראש חודש תמוז. אזוי שטייט דא נחמן האדענקער, עס האט מען נישט געוואוסט דערפון דעמאלטס, וואס א ווארט האב איך דאך געזאגט פון נחמן האדענקער? די עכטע פון נישט עכטע. עכטע וואס? סתם א מינוט. אשר מסיעכתא. וויאזוי? אשר מסיעכתא. אשר מסיעכתא גייט מיך איינזאגן. איך בין א בולעט געדענק נישט שטייט. קיינער געדענקט נישט? האסט געזאגט פיין. איך ווייס נישט ווי קען קיינער מער מנוסה זיין. יא געקויפט. שטייט שטייט. ווער האט נאך נישט געקויפט קען נאך אריינכאפן באלד אז שוין נישט צו באקומען. ווי שטייט עס? ווי? אויב מען עכט איז איש וויין עס וויל קודם אדם אן א עכטע ולא יושב כן יוכנס תשובה. למה עכטע גרושה כבעשור? ואיש מי שמע עכטו אני הולך לעשות חטא. לא אוש אני יודע, אני לא יודע איך אני אעשה את שלו. אז עכטו לא אוש אני שרייבסט נישט אויף דענקען, הא? אדער זיי מאכן אריין. קיצור, ער ברענגט אויך ר' נחמן האדענקער די זעלבע געדאנק, ווען איז ר' נחמן האדענקער געווען פארנומען מיט מיט די עניינים. ברענגט ר' נחמן האדענקער זאגט כשאדם הוא בקטנות, כשאדם בקטנות זאגט ר' משה יש שלושה מצבים, אדער גייט אריין אין יאוש, אדער גייט אריין אין הפקרות, עפעס מאכן שטותים נארישקייטן, כ'וויל נישט אויסרעכענען וועלכע מח דאס דארף מען, אדער גייט אריין אין הכנעה, וואס הייסט הכנעה? יבין כי בוודאי יש בעולם שהם בעת ההיא בבחינת גדלות. פאר זיצן מיר דא צוזאמען און ר' אשר רעדט פון דעם א גאנצע צייט, עס איז נישטא קיין אנדערע וועג מ'זאל צוקומען צו דעם דרך נאר מיט אחדות. אחדות איז פשט ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלב שלם, וואס הייסט רצונך? ס'איז דא מיין רצון, ס'איז דא באשעפער'ס רצון. מיין רצון ווייסט מען נישט וואס דאס איז, ווען מ'מאכט מ'מאכט אויפן געפיל ווייסט מען וואס די רצון איז. אבער רצונך קענסט נישט צוקומען נאר מיט אחדות, לעשות רצונך פון באשעפער, נאכדעם וואס מ'זיצט מיר יעצט דא צוזאמען, אז גייסטו נישט טון וואס דו ווילסט יעצט, ווייל ווען וועסט טון וואס דו ווילסט, וועסטו דיך טרעפן אינדרויסן. איז ממילא יעדער איינער טוט. כדי זאלסט קענען האלטן די אחדות אינאיינעם. ס'איז די אחדות קען צוברענגען לעשות רצונך. אן קיין אחדות קען נישט זיין קיין רצונך. בכלל דער גאנצער דרך וואס מיר רעדן איז חוץ פון די ד' אמות דא פון געשטאנען דנין לה שבע אחד עשר, חוץ פון די ד' אמות איז שבע שלש עשרה. אז גייט ארויס פון ד' אמות איז עס זאת אומרת ס'איז כדאי צו שטיין אין דעם, לאז זי זיצן קאן זי זיצן, כדאי צו שטיין אין דעם מוז האבן חברים, מוז האבן נאך עמיצער וואס גייט אין דעם זעלבן דרך, אזוי ווי א מענטש וואס גייט אין א וואלד, ער קען גיין אליין, שטייט און ציטערט יעדע מינוט. אז ער גייט מיט א חבר, דער חבר איז אים מחזק, און אמאל איז ער מחזק דעם חבר, אמאל דער חבר איז דער חבר אים מחזק. איז ממילא בכלל פאר דעם דרך אן קיין חברים, אן קיין חברותות, אן קיין חבורות, מ'האט צוזאמען, ברוך השם כ'האב געהאלטן א שמועס מוצאי יום טוב, 6:20 שוין דא א מנין יעדן אינדערפרי, יא, 6:20, אנטשולדיגט, א 6:20 קומט מען דאווענען יעדן אינדערפרי, און ס'איז דא א שיעור, און משה זאגט א שיעור פון 60 סעקונדעס האב איך געהערט. קען איך האלטן דערביי, עס נישט גיין ווערן לענגער. שווערע נסיון. גדולים העלפן מיר אביסל צו. איז די אחדות איז מען זיכער אז מען קומט צוזאמען, דארף מען וויסן מען קומט צוזאמען פאר די אחדות, די מנין הטוב והנעים, אן די ווענט איז אריינגעזעצט א חמה, מען קומט אריין באקומט א רואיגקייט, באקומט א הרחבת הדעת, באקומט א שלוות הנפש, מען זאל קענען גיין מיט דעם ווייטער א גאנצן טאג, אפילו ס'פעלט, ס'נישט קיין מעשה, ס'איז חוץ פון צדקה. האט עס אויפגעהאלטן, ניין, קריגט זיך ברוך השם, בסדר, ס'איז געווען א רעז. איז די, דאס הייסט די אחדות האט נאך א מעלה אז איך קען נישט אליין, אבער פרי עץ לייגט צו נאך א נקודה, מכתב ל', א מענטש, אחדות האט א מעלה ווען איך בין מוחין דקטנות, און איינער פון די חברים זענען מוחין דגדלות, קענען מיר מיט זיין מח ארויסציען, אזוי ווי א אויטא בלייבט שטעקן אין א בוץ, קען שטופן ביז מארגן ס'וועט נישט ארויסגיין, דארף א צווייטן אויטא צו ארויסנעמען פון דארט, ס'איז א גרר אדער ברגר, ס'הייסט ווער ס'איז מוחין דגדלות איז א גרר פאר ווער ס'געפינט זיך אין מוחין דקטנות. אבער א מענטש וואס דרייט זיך ארום אליין, קיינער פארשטייט מיך נישט, קיינער קען נישט העלפן, האב נישט קיין חברים, האב נישט דאס, ער איז גערעכט, אבער ער בלייבט, ער בלייבט אליין. דאס הייסט איך דארף זוכן די חברים, נישט אזוי ווייט פאר די חברים, איך דארף עס האבן פאר זיך. פאר זיך איז פשט אויך חברותא און עס איז א חברותא איז טייטש אז מען זיצט נישט. חברותא איז טייטש אז דעם דרך וואס מען באקומט קען מען נישט שטיין אליין. מענטשן זענען געווארן געוואוינט ערגעץ אליין אנטלאפן פון פלעצער און זיך נישט געהאלטן. אבער די עיקר וואס דער פרי עץ ער ברענגט עס אראפ דא, ודאי יש בעולם שהם אז בעת ההיא בחינת גדלות. יכלל עצמו בהם, זיי צוזאמען מיט די מענטשן וואס זענען א גאנצע צייט בגדלות, איז ממילא דורך דעם וואס זיי קענען זיך ארויסגיין פון דעם מצב, דאס הייסט, דער באשעפער ברענגט נידער די קטנות בכוונה תחילה כדי זאל זיין אחדות, ווען א מענטש וואלט קיינמאל נישט געהאט קיין קטנות, ווען א מענטש וואלט קיינמאל נישט געהאט קיין מלאכים, וואלט ער קיינמאל נישט געזוכט קיין חברים. און ממילא האט זיך געבויט א גרויסן מויער מיט אפאר קוקערס און פארטיג, ער דארף נישט קיין חברים, ער רעדט זיך איין ער קען זיך אן עצה געבן, אבער די מינוט וואס איך קען נישט, זאגט נאך דער אהבת ישראל, געווען די יארצייט, געווען די יארצייט, ער איז געווען שוואך, אינמיטן טיש האט מען אים ארויסגעפירט פון צימער, ער האט געשריגן נעמטס מיך צוריק אריין, די מענטשן דאס איז מיין חמצן, זאגט ער, אן קיין מענטשן בין איך, האב איך נישט קיין חמצן, בין איך ווער איך דערשטיקט. דאס הייסט, דו ווילט מיך א טובה טון, נעמט מיך צו פון די מענטשן, פארקערט, נעמט זיך אריין נאך מענטשן, דורך דעם לעב איך. תזכו, יש בעולם שבעת ההיא בבחינת גדלות יכלל עצמו מהם. אזוי צו ווערן די האט נאכגעזאגט א תולדות ברענגט אפ די וואך דער רמז ברענגט מיר דא אזא שיינעם פירוש איז מסביר וואס די תולדות מיינט תולדות זאגט אויפן פסוק אשר נשיא יחטא זאגט רש"י אשרי הדור אז זיי האבן א נשיא וואס ער ברענגט א כפרה אויף זיינע שוגגים און איז מודה אז ער האט געזינדיגט. עס איז נישט פשוט מ'זאל מודה זיין אז געזינדיגט. קל וחומר אז ער האט געזינדיגט במזיד, פשו, אשרי הדור, ס'אזא דור. זאגט די בעל שם טוב, אשרי הדור אז איך האב א מנהיג, קיינמאל נישט געזינדיגט, נשוך מלמעלה, קדוש מרחם אמו, סנא מלא ספרא, נו, נישט מזלי, וויאזוי? במעלולא ושנאת ינאי. במעלולא? במעלולא ושנאת ינאי. במעלולא, יא במעלולא. במעלולא, במעלולא ושנאת ינאי. נו, וואס נאך? יא, נע. קומט מען זאגט רש"י אשרי הדור ש ש ש וואס האט געזינדיגט. אה, וואס זאגסטו? זאגט דער בעל שם טוב, פארשטייט זיך אין מיין בעל שם טוב שטייט, וויי איז דער דור וואס האט א מנהיג וואס במעללא ושנאת ינאי וואס איז קדוש מרחם אמו, נישט ער פארשטייט זיי און נישט זיי פארשטייען אים, נישטא קיין שום וועג ער זאל זיך קענען מחבר זיין צו זיי, אשרי הדור וואס זיי האבן דעם מנהיג וואס ער איז דורכגעפאלן און האט זיך נישט און ער און ער איז געווען אפן מיט די פגם און ער האט געברענגט א קרבן געזוכט וועגן ווי ארויפצוגיין איז א ד ווער פארדינט פון דעם? קענסט טאקע זיך נישט ארומדרייען זאגן מיין רבי איז אויף א גאנצע נאכט און ער פאסט פון שבת לשבת, מיין רבי האט ליב א סטעיק און רופט עס אן, אבער פון די צווייטע זייט קען איך זיין אפן מיט אים אין די נושאים וואס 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 איך דארף זיין אפן מיט אים. זאגט רש"י און קל וחומר אז דער רבי האט נאך געטאן א מזיד, פי, דער איז ממש א גליקליכער מענטש. זאגט ר' אשר, פארוואס דארף דער טאקע דער מנהיג דאס אריבערגיין? כדי ער זאל זיך קענען מחבר זיין מיט נאך מענטשן. דאס וואס דער מענטש גייט אריבער א קטנות, ווייל אן א קטנות וועסטו זיך קיינמאל נישט מחבר זיין צו מענטשן. ביז יעצט האבן מיר געלערנט מיט א קטנות מוז איך זוכן מענטשן ארויסצוגיין פון דעם קטנות. אבער די צווייטע וועג איז אויכעט, די באשעפער גיט עס, באשעפער גיט די כוחות ארויסצוגיין. און איינמאל דו וועסט ארויסגיין פון דעם וועסטו שוין וויסן וויאזוי זיך מחבר זיין מיט נאך מענטשן כדי זיי זאלן אויכעט ארויסגיין פון די קטנות. דאס הייסט דער צדיק ווען ער גייט איז געווען נישט אריבער די זאכן וואלט ער קיינמאל נישט געקענט, דוד המלך זאגט ער האט נישט געדארפט אריבערגיין, מי שאמר דוד חטא אינו אלא טועה, להורות תשובה הייסט להורות תשובה און דוד המלך זאגט בחנני ה' ונשאני וואלט עס וואלט עס וואלט עס געשטימט און ס'וואלט וואלט געווען א גרויסע מצבה דוד מלך אבער ס'האט געפעלט צוויי ווערטער, ס'איז געשטאנען דוד מלך ישראל אבער די ווערטער חי וקיים וואלט נישט געווען דארט. אה, דוד המלך, אדער אבער משה רבינו, דוד המלך, זיי זענען חי וקיים, אתפשטותא דמשה בכל דרא ודרא. זאגט זיי זענען אריבערגעגאנגען פארשטייט זיך הגדול לפי גודלו הקטן לפי קטנו. אבער זיי האבן אונז געגעבן א דרך, וואס הייסט זיי האבן געגעבן א דרך? זיי האבן געגעבן א דרך אז א מענטש זאל נישט צובראכן ווערן פון די מצבים וואס ער געפינט זיך, ער דארף וויסן אז די קטנות קומט אים צו בויען, צו בויען א קשר, צו בויען העלפן אנדערע, צו בויען א קשר בורא, צו בויען א קשר חברים, ס'איז בכוונה, ס'איז גוט, דער מענטש האט די כוחות אריבערצוגיין, דער מענטש קען זיך אויפהייבן, איינמאל א מענטש, דוד המלך האט עס גענומען אויף אזא וועג, האט ער פארשטאנען אז דעמאלס איז ער געווארן חי וקיים, ווער עס איז ביזן היינטיגן טאג איז זיך מחזק מיט דעם דרך צו וויסן אז חטאתי נגד תמיד, מכאובי נגד תמיד, ישועת השם נגד תמיד, וואס דאס האט דוד המלך נאכדעם ווי ער איז געפאלן איז ער נישט צובראכן געווארן, כאטש ער האט געקענט עומד זיין בשלימות, ווען ער האט געזאגט בחנני השם ונשאני צרפך יותר לבו האט ער געקענט עומד זיין, אבער ער האט פארשטאנען אז דו וועסט טאקע ווערן זייער גרויס. אבער קיין תועלת וועט מען נישט האבן פון דיר, א תועלת האט מען פון אברהם אבינו, א תועלת האט מען פון משה, פון דוד, ראשי תיבות אדם, וואס זיי העלפן אויס די גאנצע וועלט ארויסגיין פון די אלע מקומות. לייגט ער צו א חידוש, און אפילו איך בין אים מוחל די קטנות, ווי ער זאגט. זאלסטו וויסן, זיי שטייען און ציטערן און בעטן פאר דיר, זיי האבן א ווייטאג, זיי טראכטן פון דיר, ווייל דו ביסט דאך דער וואס גייט אין זייער וועג, און זיי שוין זוכן וועגן ווי דיך אויפצואוועקן, זאלסט קענען צוריק אריינגיין צוריק אין דעם וועג. דאס הייסט אפילו זיי זענען שוין נישטא, האבן שוין נאך א דרגה. ערשטנס זאלסט נישט זיצן אליין, צווייטנס זאלסטו מכבד זיין מיט אזעלכע וואס זענען מוחין דגדלות, און נישט נאר עס העלפט אויף יעצט, אפילו זיי זענען שוין נישטא, אבער איינמאל דו גייסט מיט דעם מהלך וואס זיי האבן דיר געגעבן און זיי שוין זארגן אז דו זאלסט נישט אריינפאלן אין קיין תהום אריין, פארוואס? ווייל די ווייטאג וואס דו האסט שפירן זיי, און זיי זענען פאר דיר מתפלל זיין דיך קענען ארויסנעמען פון דארט. דאס איז אין די כתבים וואס דאס מיר געברענגט. מאי אברהם? אברהם רב אשר זאגט, מען האט איינגערעדט די חסידים, מען האט איינגערעדט די חסידים אז מען וועט קומען אויף יענע וועלט און מען וועט פירן אין גיהנום, זיצט אברהם אבינו ביים טויער פון גיהנום וועט נישט אריינלאזן, וועט א קוק טון צו ס'איז דאס דארטן דאס, און וועט זאגן אויב אזוי גייט נישט אריין אין גיהנום, געהערט אמאל האט ער געזאגט יא יעדער בחור ווייסט נישט. מען האט איינגערעדט די חסידים. זיי קומען אהין, און עס איז נישטא קיין אברהם אבינו, עס איז נישטא דארט צו אריין, צו אריינלייגן דארט און צו ברענען און בראטן, נישט זיין קיין שום מעשות דא. איי, מען זאגט דאך עס איז דא אברהם אבינו. ווער עס איז געגאנגען אין דרך פון אברהם אבינו, זיין טאטע האט אים אוועקגעווארפן פון שטוב, געהאט נסיונות על כל צד ושעל עשרה נסיונות, וואס זאגט רב אשר עשר כפול עשר כפול עשר. וואס האט אים געהאלטן? ער איז נישט צעבראכן געווארן, ער האט געוואוסט טוב לי כי הנאתי למען אלמד חקיך, אז אפילו דו וועסט קומען אהין ס'וועט זיך דיר קומען גיהנום, אבער וויבאלד דו ביסט געגאנגען אין דעם דרך פון אברהם אבינו, איז אברהם אבינו וועט שטיין ביים גיהנום, וועט דיך נישט אריינלאזן, ער איז געגאנגען מיט דעם דרך וואס איך וויל. ער איז טאקע נישט געווארן נשיא שלא יחטא, אבער טאמער איז א נשיא שיחטא, איז דער נשיא שיחטא וועט קענען עומד זיין ביזן היינטיגן דור פאר די אלע וואס גייען אין זיין דרך, דאס האט דער בעל שם טוב הקדוש געזאגט, אשרי הדור שנשיא יחטא, פארקערט, וויי איז דער דור וואס האט נישט קיין נשיא וואס איז יחטא, זאגט דער זאגט דער דער תולדות. מי שיש, דאס איז איינע פון די זאכן, מי שיש בידו להוכיח ואינו מוכיח. וואס הייסט מי שיש בידו להוכיח ואינו מוכיח? געהערט די גמרא אמאל? מי שיש בידו איז א גמרא, איז א משנה, יעצט ווי איז דאס? בידו להוכיח? איפה? מי שיש בידו להוכיח. בידו למחות. למחות. ואינו מוכיח. אתה לא עושה את זה? ששש. ס'איז פון דעם, ניין? ס'איז פון דער גמרא. פון וועלכע גמרא? ניין, ס'איז פון דער גמרא, מי שיש בידו למחות. ואינו מוחה, דארף מאכן ששש. יא? אויסגעהאלטן על פי הלכה. יעדע זאך וואס זיי טוען איז אתה הפסקת, מה קרה לך? אתה בגרת כבר. נישט קיין ווייסע בארד. מי שיש בידו למחות ואינו מוחה מיינט ששש. זאגט דער בעל שם טוב עס מיינט נישט ווער ס'זעהט א חסרון ביי א צווייטן און קען הערן אז יענעמ'ס חסרון איז מיין חסרון בידו למחות, ער קען הערן אז די מחאה דארף זיין ביי מיר, מסכן הוא צריך להיות ככה בשביל שאני אראה שאני לא יותר טוב ממנו, אם אני הייתי רואה שאני גם כזה גרוע הוא לא היה צריך להיות ככה, איז אינו מוחה דארף שוין נישט מוחה זיין האט ער שוין דא אויסגעמעקט די גאנצע זאך. דאס איך דארף גיין מאכן ששש איז גאר א חסרון, קענסט ממשיך זיין, אזא גרויסע רבי דא, אבער די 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 דאס איז א חסרון אין דיר אז דו האסט נישט מפנים געווען אז בעצם יענער איז זיך געפאלן אולי עוונך גרמו לו, פרשת שופטים, יענער נעבעך דארף זיין אזא מצב כדי. איך זאל קענען דערהערן די סכנה וואס איך געפין מיך, וואס ס'איז דא דריי וועגן וויאזוי איך קען צוקומען צו די סכנה. איין וועג איז לעבן חטאתי נגד תמיד מכאובי נגד תמיד שויתי השם לנגדי תמיד. אפילו איך בין נישט אין א סכנה, ווייס איך שוין כ'האב שוין גענוג חטאים, כ'האב שוין גענוג כאבים, און איך ווייס אפילו יעצט בין איך נישט אין א חטא, אפילו יעצט בין איך נישט אין א כאב, אבער כ'האב בכח צו זיין דארטן, אפילו איך בין נישט דארט בפועל. איז פארוואס בין איך נישט דארטן? שויתי השם לנגדי תמיד. טאמער א מענטש הערט זיך פון זיך אליין, טוט דער באשעפער א חסד ער זאל עס זען ביי יענעם, ממילא זעט ביי יענעם, איז כאפט א מינוט, איז מי שיש בידו למחות, און דו כאפסט נישט אז די מחאה איז פאר דיר, דארף מען דיך אריינרוקן אז דו זאלסט אליין זיין דארט. ס'הייסט ביסט אליין דארטן ווייל דו האסט נישט געוואלט הערן ווען דו האסט געזען ביי יענעם אז דו ביסט עס. האסט געדארפט זען ביי יענעם אז דו ביסט עס, ווייל יענעם האב איך געדארפט זיין אזוי כדי איך זאל זען, ווייל איך האב נישט געהערט ביי חטאתי מכאובי נגדי תמיד האט מען מיר געמוזט ווייזן א א א א נו א א פששש יא דאס איז מאכט די באשעפער באשעפער ווען דו זעסט יענער פאלט איז נישט מאכן ששש פאר יענעם מאכן ששש פאר זיך דאס הייסט דער וואס רעדט זאל דיר צוריק מאכן ששש. ווייל פארוואס אז דו ביסט דער וואס רעדט, נאר דו האסט נישט געקענט זען אויף זיך אליין אז דו רעדסט, איז ממילא האב איך געדארפט יעצט רעדן ווייל דו רעדסט, איז ווער דארף זאגן וועמען ש. ער דארף דיר זאגן ש, נישט דיך. בסדר, אויב האט עס געהערט, ס'זאל זיין א שישקעריי דעם שבת. מפסיק את זה, לאט לאט לאט. צייט אדורך. בהעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות, זאגט רשי שבעת הנרות, ס'איז נאר זעקס נרות, מול פני המנורה איז דריי און דריי, וואס איז נרות? וואס איז דער ווארט מול? און די באשעפער דארף האבן מיינע לעכטעלעך, די באשעפער מאכט יעדן אינדערפרי ביים נץ ווערט לעכטיג און די גאנצע פרי ס'איז שוין לעכטיג 6:20 יא. ברכת החמה דעמאלטס ווייסט מען אז ס'איז לעכטיג. יא, 28 יאר ווער ס'ווערט לעכטיג. באשעפער מאכט לעכטיג יעדן טאג דארף האבן מיינע לעכטעלעך דא. כי לאורה הוא צריך, לעדות לכל באי עולם ששכינה שורה בישראל. א מאור עינים, מאור עינים איז ישמח לב, ישמח לב ווייסט וואס איז? א פעסטע שטיקל, ס'איז מסביר די ענין פון אמונה, געהערט אמאל פון אמונה? אמונה. וואס איז די אמונה? וואס מיינט עס אמונה? אמונה קענסטו אלעס באקומען, צדיק באמונתו יחיה. הוא חבק במידה אחת, אמונה, נאך אמונה, וואס? שאלה פארוואס א מענטש טוט מצוות, נישט טוט ער מצוות ווייל אנדערש באקומט ער נישט קיין פרישטאג, טוט ער א מצוה ווייל ער וויל זוכן קשר בורא, 613 עצות האט דער באשעפער געגעבן 613 טיפן וויאזוי מען זאל האבן עצות וויאזוי זיין מקושר. רעכנט אויס די גמרא מיט די צייט, הוא חבקוק מעמידין על אחת, האלט זיך מיט אמונה וועסטו קענען זיין קשר בורא, וואס מיינט עס? האלט זיך מיט אמונה, דא זאגט ער, נשאת ונתת באמונה, קבעת עתים לתורה. נשאת ונתת באמונה, א מענטש וואס לעבט מיט אמונה, האט ער גענומען דעם גאנצן טאג און עס מחבר געווען צו די תורה. דארף מען וויסן וואס דאס איז אמונה. נאר איינמאל דאס וויסן אז דאס איז די שליסל צוצוקומען צו דביקות איז אמונה. און אן דעם, ווי געזאגט, אן אמונה קען מען נישט אריבער גיין א טיר, און די שוועל מיט אמונה קען מען אריבער גיין טייכן, זאגט דער נשכיז מיט אמונה קען מען מחיה מתים זיין, מען קען מהפך זיין כסף לזהב, מען האט נישט מורא פון קיינעם, דארף זיין האבן אמונה אין די אמונה, אז דו האסט אמונה אין די אמונה, יעצט קען מען זען וואס הייסט אמונה. פארהאן א פרי הארץ, פרשת נח, א. מענטש גייט טון א מצוה, קען נישט אריינגיין זינוק אויף איינמאל, היינטיגע אויטאס פארקויפט מען, און מ'מעסט עס לויט ווי שנעל ס'נעמט אים ארויפצוגיין אויף 200, ווי די יונגע חברה זענען א סעקונדע דערויף, באשעפער העלף נעכטן געפארן מיט שרגא פאר אונז איז געפארן ערגעץ אויף 20 קילאמעטער, די גאנצע כביש. דאס הייסט דער וואס מעסט זיך עס און וואס דוד יש מקום לאז עס אריין יש יש לעבן יצחק אייזיק לעבן משה פאר משה נאך משה שלם כ'בין בטוח נאך משה אתה הלכת לצד הבטוח. התחלנו את השיר, בסדר. אבער שיר משה איז כגוף בלא נשמה. וואו וואס שמעתי זה. מיינט דאך אז דוד איז בכלל נישט קיין שיר. איז א. זאגט דער פרי העץ אין פרשת נח. א מענטש וואס גייט אריין זינוק איז עס דמיונות, שעות, עס איז גלייך ווי ער הייבט אן צו דאווענען קוויטשען ער פארשטייט נישט דעם. זאגט ער וואס איז פשט? א מצוה דארף האבן א יראת המצוה, יראת המצוה איז טייטש עס איז היינט א זאך וואס הייסט גרעיני, גרעיני מען ציטערט די גאנצע וועלט, ווייסט אמאל נייעס, איך נישט קיין נייעס, דארף איך דערציילן נייעס, ס'איז דא א זאך וואס הייסט, ס'הייסט דלק גרעיני. א מטוס וואס דארף פארן פילט מען אן דלק אויף די פליגער פון הינטן, דער ריזיגע מטוס איז פול מיט איין שטיק דלק, דארט איז לקיט, טוט מען נישט רייכערן אפילו א מטוס, יא, עס איז א גאנצע זאך שמעקט פון דלק, יא, עס איז דא דלק גרעיני, דלק גרעיני קען מען אזא קליינעם שטיקעלע אריין שטעקן, דער מטוס קען פארן פופציג זעכציג יאר. אזוי ארבעט די אלע חלליות, לייגט מען א קליין שטיקעלע און ס'פארט א מחיה. דאס גרעיני צייט אפ צייט. א ריזיגע כח וואס געפינט זיך אין דעם צו צייט ווי לעיזער, יא לעיזער איז אויכעט א כח וואס איז מצמצם וואס שניידט וואס מאכט וואס טוט, מ'קען מ'קען פון דעם פארברענען א וועלט, וכו', גאטס נישט דערפאר וויל נישט די אלע מחבלים זאלן אנקומען צו דעם, מ'דארף נישט. מצד שני קען מאכן לעכטיג קען מאכן א בעסערע וועלט. אונז אלע האבן א כח גרעיני אין זיך, דאס איז די נשמה. נשמה איז א חכמה, חכמה מאין תמצא, נשמה איז א זאך וואס איז נישט מוגבל, נשמה האט אין זיך אלעס וואס מען דארף האבן. דאס הייסט דו האסט א באטעריע אין דיר, נישט קיין באטעריע וואס גייט אויס נאך דרייסיג טעג, ס'איז א באטעריע וואס אפילו נאך 120 גייט עס נישט אויס. דאס איז א זאך וואס איז נצחי, דאס איז א זאך וואס בלייבט אויף שטענדיג, עס ווערט קיינמאל נישט אויסגעארבעט, מאכט זיך דארף מען אביסל צופארבן דארט אין גיהנום אביסל, אבער דאס דאס פארט אזוי ביז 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 משיח'ס צייט. דאס איז דער כח הנשמה. דער פראבלעם איז עס געפינט זיך אין א גוף, עס איז אריינגעפאקט אין שמאטעס, ווי קומט מען אן צו דעם? ווי קריכט מען אריין דארט? מען קען קריכן, זוכן, עס נישט טרעפן. האט דער באשעפער געגעבן מצוות. וואס טוט א מצוה? א מצוה טוט צוויי פעולות. א גוף האט א קליינעם כח גרעיני און אסאך שמאטעס. די מצוה האט א גרויסן כח גרעיני און קליינע שמאטעס. דאס הייסט די גוף האט אסאך לבושים און מיעוט אור, און די מצוה האט אסאך אור און מיעוט לבושים. מען טוט א מצוה. עס ווערט די גרעיני פון די מצוה מיט די גרעיני פונעם מענטש אנגעצינדן, און די חומר פון די מצוה איז צונעמט די חומר פונעם מענטש ער זאל קענען ארבעטן מיטן כח הגרעיני. אזוי ווי האסט היינט א טעלעפאן, ס'איז דא א באטעריע, קען רעדן און רעדן און רעדן און רעדן און רעדן, די באטעריע גייט אויס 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 אויס, אדער דו רעדסט און די גאנצע צייט מחובר צום שטעקער, איז ממילא קענסטו רעדן און רעדן און רעדן און נישט אויפהערן צו רעדן. דאס הייסט א מענטש וואס איז זיך מחבר צום כח הגרעיני, צום כח פון די מצוה, די כח פון די צוותא, די כח פון די הוויה וואס געפינט זיך אין די מצוה, דארט איז עוז וחדוה במקומו, דארט איז די מקור השמחה, דארט איז די מקור פון אלעס. וויאזוי קומט מען צו אהין? זיצן דא צוזאמען, האסט א חבורה מיטן די וואך? צוויי חברה וואס קומען צו די חבורה. וועלכע קומען צו די חבורה? ס'איז דא ראגעלעך די וואך? נישטא? ס'איז דא ראגעלעך? ס'זיין טרינקען אויכעט? איך קום. ס'האט בעל שם טוב געמאכט ס'זאל זיין קוגל, ס'זאל זיין ניגונים, ס'זאל זיין צו די זאך. אבער די תכלית פונעם חיבור, און איך גיב דיר די האנט, דיין האנט איז ביי מיר, מיין האנט איז ביי מיר. די חיבור איז ווען מיר ווערן מחובר אין די דיבורים. יעצט יעדער הערט מיך אויס, זענען מיר בעצם איינס, אפילו די גופים זענען מחולקים, אבער די רעיון וואס מען הערט דא מאכט אונז איינס. דאס הייסט כדי איך זאל קענען ווערן איינס די גרעין מיט די גרעין, מוז איך האבן א התבוננות. מיין התבוננות מיט די מצוה דארפן זיין איינס. כדי צו האבן א התבוננות מוז איך וויסן אז די חבורה איז נישט אויף ראגעלעך. איך דארף וויסן אז די ראגעלעך נישט נאר ווי א אמצעי צוצוקומען צו די חבורה. די שפת אמת זאגט א לעכטל איז די תכלית די לעכטל איז די תכלית איז די פייער. אבער די תכלית איז די פייער, אבער אן א לעכטל וועט נישט זיין קיין פייער. דאס הייסט איך דארף נעמען א לעכטל און איך צינד אן א פייער, די פייער ברענען. אבער איך וועל נישט האבן קיין לעכטל וועט די פייער נישט ברענען, אזוי האט די באשעפער געמאכט. דארף איך האבן ראגעלעך, זאגט ער מחלליה מות יומת, זאגט ער שבת, שבת האסטו אויך ביידע זאכן. וואס באשטייט ביי דיר שבת? האסטו די געשעפט פון שבת קעגן ענקער שטוב דארט, ניין? ווי הייסט עס? שגיטע די פיינע, ס'איז נאר אפען פון דאנערשטאג פון יעצט ביז מארגן, דאס איז עס. אבער דער עולם גייט ארויס מיט זעקלעך, מען שיקט, ס'טוט זיך, יא. אמעריקאנער זאכן ברענגט מען אויך, יא, די בעסערע. ווי הייסט די קאקאש? ווי הייסט עס? וואס זאל מען קויפן? הייד פארק זאל נישט קויפן. ווי הייסט עס? באבקע האט ער. אוי, באבקע, קענסט קויפן באבקעס. יא. קען א שבת קען זיין מזונות מיט טשולענט מיט קוגל מיט א גאלד מיט פינף סארט הערינג און ס'פעלט דיר נאר וויפיל כרטיס אשראי איז גוט צו שלעפן פון דארטן געלט אין די באנק. איך טענה אויף די בעל חובות וואס איך האב מיטגעמאכט און געליידט איז געווען עיקר פון שבת מיט זיך אנגעקויפט זאכן וואס מ'קען שבת יוצא זיין אן דעם אויך. און מ'רעדט נישט קיין צייטונג וואס מ'דארף. דארף זען ס'זאל נישט זיין משעמם דעם שבת זאל קענען כאטש האלטן ביז דאנערשטאג זאגט מען ביז עס הייבט זיך אן די פרישע שבת יא אידן האלטן זיך ביז דאנערשטאג עס זאל זיין גענוג סחורה פאר גאנצע וואך דאס איז די חיצוניות פונעם שבת דאס איז אזוי ווי די ראגעלעך אן דעם חיצוניות די ראגעלעך וועסטו נישט קומען נישט זיין קיין קוגל ביים טיש וועסטו נישט קומען צום טיש נישט זיין קיין פיש. און קיין פלייש און א פאר גוטע שטיקלעך גראז וועסטו נישט קומען צום שבת טיש. קומסט צום שבת טיש א גאנצע וואך נישטא קיין געפילטע פיש, קומסטו. שבת איז דא, קומסטו. זיין א גאנצע וואך אלעס ביסטו נישט געקומען. נאר פארוואס קום איך? ווייל איך האב אמונה אז אין דעם מאכלי שבת איז שבת לאו יומא דגופא שבת יומא דנשמתא. עם הארץ טאר איך א גאנצע וואך נישט עסן ביינעם, פארוואס? ווייל קיינער האט נישט גע'מעשר'ט. שבת קענסטו עסן ביינעם, וואס איז שבת אנדערש? אימתא דשבתא עליו, שבת ציטערט ער, קענסט דיך פארלאזן אז ער האט גע'מעשר'ט. וואס האט ער געטאן שבת? ער האט געגעסן טשולענט. ער האט געגעסן טשולענט, ער האט געטאן א מצוה, געגאנגען דאווענען, איז דער שבת גיבט אריין א געוויסע יראה אין יעדן מענטש. ס'איז תלוי וויפיל דו ווילסט האבן פון די יראה. נאר אויף בלייבן מיט די טשולענט פון יראה פון טשולענט, צו דו קענסט דיך מתבונן זיין אינעם שבת, קענסטו נאך מער אויסנעמען. זאגט דער מאור עיניים דארט אין ישמח לב, זאגט ער מחלליה, ווער ס'גייט צו צום שבת אן דער פנימיות, איז דאך די שבת א ליידיגע זאך ביי דיר, האסט גענומען נאר די עטיפה פונעם שבת, אבל שאטת השבת חלל. איז מות יומת, וואס גייסט אויס טויט, ביסט אריין טויט און גייסט ארויס טויט פונעם שבת, אז דו ווילסט דער שבת זאל דיר ברענגען עפעס, מוזטו וויסן מתנה טובה יש לי מבית גנזי לך והודיעם, און מוזט אריינלייגן דעת, מען דארף צוגרייטן צו א שבת, להחזיר די שופר צום שבת, מכוון זיין ביים דאווענען שבת, קומען פרי ביים שבת, א יעדעס יעדע מינוט פונעם שבת, פארן שבת, נאכן שבת, יעדע מינוט אויסנוצן איך זאל קענען ארויסנעמען פון די 36 שעה וויפיל איך קען נאר. יוצא געווען? ערווארטעט א מבחן, בסדר, מ'קען שרייבן שומר שבת כהלכתו און מכניס אורחים, און חסדים און זכות, יא, און דאס הכל בסדר, אבער להתחבר לעצמך, להתחבר לרבונו של עולם, להתחבר לסביבה שלך, להיות אחד עם הכח הגרעיני ששבת יכול לתת לך, זה רק על ידי התבוננות בתוך השבת, וואס ווערט אנגערופן אמונה. דאס הייסט דער מענטש דארף טון צוויי פעולות, ער דארף שולל זיין די חיצוניות, וויסן אז נישט די חיצוניות דאס וועט אים ברענגען דעם שבת, ער האט האבן יוצא געווען דעם שבת, ער האט האבן יוצא געווען אנגעטון תפילין, ער האט האבן יוצא געווען געלערנט, אבער די וואס שבת קען דיר ברענגען האסטו נישט באקומען, נאר אז דו מאכסט קודם א התבוננות אז די חיצוניות איז נישט די שבת, זי רופט עס אן די חיצוניות איז א גשמי און איך בין א גשמי, וויאזוי קען א גשמי ווי איך וואקסן פון דעם גשמי פון די מצוה, פארקערט אז א גשמי ווי איך וועל נאך נאך מגשם זיין די מצוה נאך מער. אז מען חזר'ט עס איבער נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, אבער מען דארף שוין גיין דאווענען, שוין ווייסט וואס איך גיי דאווענען, למה תוקעין רחמנא אמר תקעו, באשעפער האט מחליט געווען אזוי ווי איך בין און וואס א מצב איך בין, אז דאס וויל ער די מצוה אזוי פונקט אזוי ווי איך בין, גיי איך טון, נישט ווייל איך האב עפעס א כח דא, ס'איז דא א געוויסע כח דער באשעפער האט אריינגעלייגט אין די מצוה, איך האב נישט קיין אהנונג וואס דאס מיינט, דאס הייסט אמונה. למה תוקעין? דעמאלס אז א מענטש באקומט עפעס א הארה, עפעס א כח, האט ער עס באקומען אויף א אמת'דיגן אופן. טאמער א מענטש גייט אבער צו מיט א זינוק פון די ערשטע מינוט איז עס שוין פליט ער שוין אויף 200 קמ"ש, ער האט נישט געמאכט דעם חשבון, ס'איז נאר א חיצוניות, ס'איז נאר א דמיון, נישט קיין פנימיות'דיגע. דאס איז פשט בהעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. ס'הייסט שבעת הנרות, נאר דריי פון די זייט און דריי פון די זייט. דאס איז יאירו שבעת הנרות, דארף מען זיין יאירו אל מול פני המנורה. וואס איז די שבעת הנרות? זעקס נרות דארף מען זיין קעגן די מיטלסטע. אויף וואס שטייט שבעת הנרות? נאר וואס איז פשט פון צינדן א לעכטל די בארדיטשובער רב זיך און צינדן אן דא 36 חנוכה לעכט צינדט אן די באשעפער אין הימל זיינע חנוכה לעכט א איד אז ער צינדט אן דא די מנורה מיט זיין קליינטשיגע לעכטעלעך אבער ער ווייסט אז די לעכטל איז נישט די לעכטל די לעכטל איז מער ווי א חיצוניות אזוי ווי די קנויטל קען די לעכטל קען נישט בלייבן אן די קנויטל איז די כח הגרעיני דער כח פון מאיר זיין אויף די וועלט קען זיך נישט אנצינדן אז איך נישט אנצינדן דא דאס לעכטל. דאס הייסט ער דארף גיבן א התבוננות בשעת ווען ער צינדט אן נישט די זעקס נרות, ער צינדט אן אלע זיבן נרות, אבער דורך די פעולה וואס ער מאכט אז די זעקס נרות זאלן זיך איינבייגן אל מול, וואס פשט אל מול? אז די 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 מול איז פשט אז ס'איז דא דא א כח וואס איז נסתר וואס איז א פנימי און איך דארף מכוון זיין, דעמאלס צינד איך אן די נרות, דעמאלס איז שלהבת עולה מאליה, דו טוסט נישט גארנישט, דו צינדסט אן דא א לעכטל, דיר דארף איך די התבוננות, בהעלותך את הנרות, מול, זאלסט וויסן יעדע זאך וואס דו טוסט, איז עס די באשעפער גיט דיר די כח, די באשעפער גיט דיר, וויל דיך צוברענגען צו א זאך וואס אן דעם וואס דו גייסט עס אריבער קענסטו עס נישט מאכן, אבער זאלסט וויסן אז נישט דאס וואס דו פארשטייסט דאס איז עס, עס ליגט אין דעם אסאך אסאך א טיפערע זאך ווי דו פארשטייסט. דאס איז פשט אל מול כמעט נאך דא פלאץ. מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות, וואס הייסט שבעת הנרות? ס'דארף זיין שישה נרות, מען דארף וויסן ס'נישט עפעס דא סתם לעכטעלעך, די אלע לעכטעלעך זענען מאיר אל מול, מיט דעם זאגט דער פרי אזוי, מיט דעם זאגט דער שפת אמת די משל מיטן מלך, א מלך איז געקומען אין א. ארץ ישראל, ווי מען האט קנאה דארף מען זאגן די מעשה. הא? ווען מען גייט נישט אויספאסטן ווייל ער איז געווען א מלך, און געזאגט אצלך אני שורד היום, איז געגאנגען צוגרייט כלי הדיוטות, דער מלך איז געקומען מיט זיינע כלים, ער האט זיך געשעמט, ער האט באהאלטן זיינע כלים, האט דער מלך געזאגט אויב דו באהאלסט דיינע כלים באהאלט איך מיינע כלים. און האט נאר אנגעהויבן צו נוצן די כלים פונעם וועג דער שפת אמת, פארוואס זאל טאקע דער מלך נישט נוצן זיינע כלים? מלך ברענגט זיך מיט כלי מלכות, וויל איך נוצן די כלי מלכות. נאר פארוואס? דער מלך קומט צו מיר, ער וויל מיך מכבד זיין, ווי איך שוטה, אנשטאטס נעמען כבוד. זיך פארנומען מיט די כלי, יענע כלי, די זאך, זיצן די רעכטע זייט אדער לינקע זייט, באקומען עליה, נישט באקומען עליה, פארנומען די זאכן, מיט דעם ערב זמן הצינור זאכן בויען, זיך אפלאזן צו דיר, דאס זאל דער ניי זאל זיין פון סאך. אבער ווען ער זאל זיך נישט שעמען מיט דעם, ער זאל וויסן מער פון נעמען א שופר און בלאזן קען איך נישט מאכן. דעמאלטס ברענגט דער באשעפער זיינע כלים אז דער שופר זאל עומד זיין מכסא דין צו כסא רחמים, דעמאלטס ווערט ער מול פנים נורא, דעמאלטס ווערט פון יעדע מצוה איז בשפע מצוות משלי חיים ארוכים, אבער טאמער דו וועסט וויסן אז די מצוה, יא טאמער דו וועסט זען בחוש אז די מצוה מאכט אזעלכע גרויסע זאכן און וועגן דעם וועסטו נישט מאכן דיינס, איז איז פארוואס האט עס נישט פארוואס נישט געווען די כלי מלכות? ווייל דו האסט דיך געשעמט אז דו קענסט נישט מאכן מער פון דעם, אבער דו קענסט דאך טאקע נישט מאכן מער פון דעם, און דער מלך וויל דיר גיבן דו זאלסט זען כלי מלכות, אבער טאמער ער ווייזט דיר כלי מלכות וועגן דעם וועסטו זיך שעמען איז ווייל דו רעדסט דיך איין אז דו קענסט מאכן די גאנצע פעולה די כלי מלכות אויך, אבער דו זאלסט וויסן אז דאס וואס איך קען טו, און פארקערט דער מלך וועט נישט קומען צו דיר אן דעם וואס דו גרייסט צו דיינע כלים, אן דעם וואס דו צינדסט אן א לעכטל וועט ער נישט קומען צו דיר, איז ממילא ווייס איך האב אנגעצינדען, וואלט געקענט ליגן דיינע בענקלעך דא, און וואלט אריינגעברענגט א גרויסע שטול פארן מלך, וואלט ער געקענט זיצן אויפן שטול פונעם מלך אויך. ווער האט גורם געווען איך זאל נישט קענען זיצן אויפן שטול פונעם מלך? זאגט א מורא'דיגע שפת אמת, כתוב במנורה, נתקשה משה במנורה, באשעפער געזאגט, שטייט קודם מאך עס, האט אנגעהויבן צו מאכן, און ער געזען ס'גייט נישט, האט באשעפער געזאגט נעם אזא ווארף עס אריין און ס'איז געווארן א מנורה. פרעגט דער שפת אמת איך פארשטיי נישט, שטייט אין ויקהל פקודי אז בצלאל האט גענומען א האמער און געמאכט א מנורה, שטייט נישט אז א פייער, ס'הייסט די גאנצע זאך. משה רבינו האט נישט געקענט און בצלאל האט יא געקענט, וואס איז די נפקא מינה? האט געטראכט פון די קשיא. איך נישט. און דער שפת אמת זאגט א מורא'דיגע. בצלאל מאכן א מנורה, אנטון תפילין, עסן קוגל, איך פארשטיי ס'איז דא עפעס אונטער דעם וואס איך קען נישט צוקומען, אבער איך קען דאך נישט צוקומען צו דעם אן אנטון די תפילין אנטון די מנורה, איך קען נישט צוקומען צו אזא מנורה וואס פאקן מאכן דאס, און איך וועל וויסן, גלייבן, אז אין די אמונה ווייס איך אז ס'איז דאך דא א כח הגרעיני פון די מנורה וואס גייט מאכן עדות ששכינה שורה בישראל. זאגט דער שפת אמת, ווייסט מען מעג זאגן אז שפת אמת זאגט, משה רבינו האט געהאט א פראבלעם, ער האט פארשטאנען אז ווי איך גיי מאכן די מנורה מוז איך טראכטן די גאנצע מהלכים, די גאנצע גרעיני ביז אין סוף, מוז איך זיין אביסל אייזן, איך קלאפ, איך מאך, אבער ס'רוקט זיך נישט, איז נתקשה משה, באשעפער דו דארפסט זיין אויף א שנעלס מאכן. אבער דאס ווי הייסט בצלאל ער האט נישט געזען ער האט נישט געוויסט און אלעס געוויסט ער האט געוויסט אז דאס דארף מען מאכן און פון דעם צו ווערן א מעשה בראשית ווען כ'וועל זיצן און לערנען תורה ווער איך א שותף במעשה בראשית ווערסט א שותף במעשה בראשית וואס האסטו איינגעשטעקט גארנישט אבער מיט די אמונה אז דו גלייבסט אז אין די תורה געפינט זיך א כח וואס האלט אויף די וועלט און חשוב איז די אמונה איז ממנף אז זאלסט קענען צוקומען צו דעם כח הגרעיני וואס געפינט זיך אין דעם, דאס איז פשט בא חבקוק למדן על אחת, צדיק באמונתו יחיה, וויל לעבן, ס'זאל נישט זיין מות יומת, יעדע זאך, און יענער דערלאנגט א באקס, אה, האט דער באשעפער זיך אנטדעקט צו דיר, אה, איך לעב אז ס'איז יענער, וועל איך שטארבן, איך וועל לעבן אז דער באשעפער האט עס געמאכט. דעמאלטס זאל איך אנהייבן צו לעבן. יעדע זאך, און איך נעם עס נישט פאר א מציאות, נעם פון א סיבה, הייבט מען אן צו לעבן. אבער כל זמן וואס איך נעם עס פאר א מציאות, בין איך געלעבן אין נתק. היינט איך נעם עס אין א סיבה, דאס איז א ברוך הוואקום ומידה אחת. גיי א גאנצע צייט נשאת ונתת באמונה, איז דעמאלטס קבעת עתים לתורה, עס איז צוגעטשעפעט די גאנצע זאך צו אנהייבן צו לעבן. יאללה.